Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladan Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onora ze zannat maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte rakí buli yore. Yar baade yiántu Maungdaw Daily News hoódde Borma zubanor media ttu ekkán hóbor publish goijjé. Hotún age ekkán Bormís hóbor torjoma goillám de, ódode emo zimsana musibotor hotá, perecanir hóbor. Hás gorí Rohingyar mutallek. Maungdaw Daily News ottu headline or maze leké de, Maungdawr hárir Cuiza hoódde Cuizar elakar Gunafara hoódde, Gunafarar maze maibun furiyore uggúa gura, uggúa gura fua loi uddúa Rohingya sózone duk faiyé, dhene aya goijjé, en hoiyóre Gaunzing hoódde headline or maze lekké. Yar nice ttu leké de, Maungdaw Daily News, February 6 tarik, 2025 tarik, buijjó né? Yar nice ttu leké de, Arakanor Maungdaw cóoror elakar Cuiza hoódde Cuizar Auzuk, Gunafara hoódde, Gunafara hoódde yíanor maze aijja February 6 tarikor din házinna 4 baze de tukunor maze maibun furiyore uggúa gura fua loi uddúa Rohingya sózone duk faiyé buliyore zana giyé, dhene aya goijjé buli zana giyé en hoór. Yar nice ttu leké de, aijja házinna 4 baze de hé tukunor maze maa Nur Kaida hoódde, e Nur Kaida hoódde íba nizor dase góror girar bútore, nizor góror girar bútore dase ikká ikká háñçer de eçe. Militariye yar age buwá rakkíl de, militariye maibun hoódde, maibun furiyore ekkán theng bule siri giyé goi. Inna lillah, ekkán theng siri giyé hoór. Toi aró dase endilla dhakor dhakor íba fuitti duwa ate hañsor dase anniya namaze íba gura fua yadde ar uggúa morot fua, itaró duk faiyé buli Gunafarar uggúa maincé Daily News or maze hoiyé en hoór. Yar nice ttu leké de zendilla duk faiyé, zara duk faiyé eriya. Cuiza hoódde Cuiza yíanor Gunafarar maa Cáhi Ada, Cáhi Aktar. Óiba na duk faiyé de itarar nam hoódde. Gunafarar uggúa nam ide maiyafua, Cáhi Aktar, 2 bosór bos, gura maiyafua óibo deri. Ar uggúa Nur Kaida, 30 bosór bos. Ar uggúa Comi Nai hoódde morot fua, 28 bosór bos. Ar uggúa zibá Nur Kaida asé, íbar dhen dhakor theng bule siri giyé goi. Inna lillah. Te ar nice ttu leké de, yamani mane goto hailla yó, February 5 tarikor dine bole, Cuiza Auzu hoódde, Cuizar farar Auzu hoór Gunafara hoódde yíanor maze uggúa morot fua, nizor góror maze dase maibun furiyore ítaró theng ekkán siri giyé goi. Inna lillah. Hoódde endilla aró Januarir 29 tarikor dino e farar maze uggúa gura fua góror maze dase maibun furiyore dhene aya goijjé, duk fail de, maibun furi duk fail de, e zohom yían loiyore mara giyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Uggúa gura fua. Ódode iín Cuizar Gunafara hoódde yían ota. Aró nice ttu leké de, Maungdawr cóoror Cuiza hoódde, Cuiza farar maze maibun furiyore ziín manúic ókkol morer. Tóile manúic ókkol dase ziín wafes giyé óiba Cuizar maze, Rohingya kissú dase ítara dhene aya goijjé duk far, iín olla buli dase ítara Mog bagi ókkole aros gorédde, Gunafarar maze dase ziín manúic ókkol wafes giyé óiba, ítara maibun furi morer, duk far, zohom ór, iínore dase Mog bagir torfóttu dase tuwaiyore maibun iínore dase tuli fela zouk. Buijjó né? Ítara híinore tuli fela zouk en hoiyore dase ítara aros goijjé en hoódde Mog bagire. Ziíne Mog bagi ókkole Maungdawr maze manúicore zaibolla buli ijazot di ítara ariba. Ziín maibun ókkol militari ókkole buwaiye, híinore Mog bagir torfóttu dase ítarare, maibun híinore cek goríyore dase híinore tuli fela zouk en hoiyore, iín elakar maze wafes giyé de cóoror maze ítara Mog bagire aros goijjé en hoódde. Tóile mor báiyain, Rohingya ókkol ziín farar maze za za zaga maze tete wafes zargói. Iín dase hótorattu hom nái. Aññí dekí de hótorattu hom nái. Kiyólla híin larái óilde zaga, ítara larái zure dail goi de. Héçe dase Mog bagir torfóttu yó maibun ókkol buwai de asé, militarir torfóttu yó maibun ókkol buwai de asé. Emoto Mog bagir andar zeto hóbor uçí aiyér, elzam hár gorí dibo, maibun híin militari buwai de hoibo. Militarir torfóttu hóbor uçíle ki hoibo, iín Mog bagi ókkol maijjé de hoibo. Tóile Tará ezonor uore ezone elzam diya maze táiye mane, mazottú moribó de hín Rohingya, duk faibó de hín Rohingya. Hotá hín yar age yó hoilam. Te ehón hoó abar hálotor uore mor báiyain. Ódde dini dhatu morer de hín, duk far de hín Rohingya. Hotá buijjó né? Bára Allah hefazot gorouk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.